Na mocy prawa ustanowionego przez miłościwie nam panującego króla za piractwo! Przepraszam, za partactwo! Nie wywiązywanie się z zawartych umów i nie wystawianie faktur! Oznajmiam, co postanowiono! Wiesław Puchacki z domu Fuszerka wraz z ekipą zostaną straceni przez rozstrzelanie na szubienicy! O, tak jest! To dzisiaj mi tynk odpada! A u mnie śmierdzi w chacie! A się nie myjesz! Zygmunt, a może okażesz łaskę tym razem? Jest łaska, nie było tortur. Szefie, zanim umrzemy, muszę ci się do czegoś przyznać. Mów, gorzej już nie będzie. Na robocie nie zawsze robiłem na odpierdol. Właściwie to starałem się jak dla siebie. Co ty gadasz, przecież partoliłeś bardziej niż ja i paleta razem wzięci. Troszkę podkoloryzowałem w CV. Kacie! Czyń swą powinność! Spokojnie, tato. Pętlę zawiązałem na kokardkę. O Jezu, zaraz mi ją udosi. Mówiłem? Pod spodem jest supeł, debilu. Moja krew. No trudno. Żegnaj, praco marzeń! Zdrada! Zabić ich! Zabić razem z katem! Nie ruszać się, bo zabiję. Ruszaj! Za nimi! Cholera! Zaraz nas dogonią! Mamy wolniejszy statek! Fuszerka, cieciu, jak wybierałeś łajbę? Jak cię mogę? Spokojnie! Powstrzymam ich! Synku, nie! Przecież ja cię uczyłem pływać! Dynika twarda, serce miętkie. Nie zapomnę ci nigdy. Ten synku, jakkolwiek miałeś na imię. Co z nimi, kapitanie? Kapitan Fuserka. Brzmi nieźle. Nimi zajmą się rekiny za burtę! Chyba, że dołączą do nas i zostaną piratami. Niech żyje kapitan Fuserka! Niech żyje! Kapitan Fuszerka ruszył ku przygodzie. Towarzyszą mu kompanii w znoju i smrodzie. Nie jest mu do śmiechu, syna właśnie stracił i wyjęty jest spod prawa jak wszyscy piraci.